Halo, halo. Diah Ratna mangalika samuatna sembah bakti sira Triana Mantri pedek tangkil tijeng ingat. Ih, ini sesotanane Gusti Patih. Para Patih. Oh, Patih iki to? Yen pedek tangkil. Yen. Aduh, sira Ratu Yana Patih. Nggih, Gusti Patih. Kamulihan sembah ring Hyang Sing. Sampun katrima sembah Gusti Patih. Sadera, sadera, Yaya. Durus, Patih. Durus, durus, Patih, Ratu. Ya, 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 kita bareng lawan. Eh, Man, lo galak-galak gitu, Man. Oke, Man, tenang. Pokoknya Nyoman tenang saja. Tenang, tenang. Oh. Oke, tenang. Aduh, ini, Man. Itu minjem muda aja. Yaya lagi pedek tangkil, papan di sini nalika pamilih karyané. Titiang tangkil mriki, sing ada lén. Sing ada lén. Bakal ring Ratu. Wali. Oh, wali. Nah, nah. Sabar dulu, sabar, Nyoman, sabar dulu. Aduh. Sing sabar, ayo, jangan dulu. Ingsun, ingsun, ingsun katinka tekap sira Sri Nari. Lamakanang walikaken ingandika marikanan tirani. Wénten titah Ida Sang Nata bakal panidanya mawalik. Bakti. Kapan sakawéhing parwata kuat boga samutan sami ingandika madeg prameswari. Nika ké sané ngawin mangkin Ratu kaki waliang titiang nika majagat dirah tuang pikebeh riki ring jagat Kediri sampun ten presikan. Aduh, panjang mapasambi. Sing ada pelih, mangkin pelih sing kena. Kéwala nak suara masyarakat adané sing duwur kan. Duwur itu. Yén pemimpin harus menerima aspirasi rakyat gitu. Oh. Yén masakan wah bumi nu kantung akal angon gitu. Sing dadi. Sing dadi gitu. Harus. Jatenian. Mapaningan ika kasengek laraken ikanang luh desti terang, januk samo kadiki nunda tiang. Nah, iki aja malih siki, kan nggak ngomong. Iki kalah sepatu. Iki nak kesenguh mungkin masyarakat sami itu, yén di deme ne nak bisa ya, anaknya pasti bisa ya. Kan ne pakai ngomong. Aku menawa yén kira winaya sira bakti. ngutus ring raja mangan. Sing apa nggih? Mapan ingsun kadi muka teka Gusti Narendra, ingsun makon natane kane kajayat iki. Apenting kan wénten saksi atur patih kuwi tentang wénten. Niki nak itah itu sesuun pinaka-naka. Sabar, Man. Sabar. Sing tadi malah. Oyong, Mang, oyong, oyong, Mang. Oyong, Mang. Tuh, Li. Sing cocok, ini sing cocok orang patih nih. Iya. Li. Keni tiripan di kadang dah. Iya. Wéh. Ratna Mangali kalangan dah. Nyoman Kemit iba, wéh. Saking kalis jaya teki kumatur lawan ingan ika lamakana sida pamulih kalangan dah. Arep napa tapuan kalangan dah? Artiné kéné, mungkin tiang nak putus. Kayun yo napi tan kayun. Kita sudah. Nah. Ini lah. Ini lah. Ini karena kesaktian Darma bukan yang salah. Tambah-tambah tuh. Iya, kebenaran. Sira Sang Prabu minanakan rakyat pasca di kanang bicara. Iya, Sang Prabu belum ada, Sang Prabu ada lain. Wah, ingsun anak kene sangkaning sih sira Sang Prabu. Wih, tuhu wong pawesi aku jagal. Mapan ingsun katuta jutut pamulih kalah kato. Di antara parikosa kalah kato. Sing monto alus apa ngomong? Yan monto len tuni alus penadak ini. Alus sing timo muni alus. Keras terus. Lah, keras. Nggih. Parikosa kadia. Hei. Alus. Wah, lantang payu kalau dia makan lagi, kan? Iya. Hei. Boleh, Ji. Kamu lihat kalau ada. Ya kan mau ngatur lingkungan halus, jangan. Ini, ini, Kang, jangan. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Yan mungkin saking kalis. Yan mungkin saking kalis kita kan manuk boleh. Enak banget, banget, iya. Hei. Boleh, anak-anak mati. Ternyata, ternyata dadong né teko. Dadong, dong, dong, dong. Wéh, wéh. Dadong teko. Wéh, dong, dong, mau tawang, mau tawang. Wéh. Boleh, boleh. Tuh. Kéné palaksanan patihé. Kéné. Dong kéné palaksanan patihé. Patih apa? Ini ora pernah. Boleh, boleh. Pang mémé meraga teng bicara. Boleh, boleh. Apa? Kadiang apa kita wani mayang-mayang suku kumat kali. Apa luar biasa. Ayo, kita salah mengaku mapan senang Allah. Tak serigala. Salah, yang putus, putus, putus. Ingsun kati numpang wangsul sutan ningalika mapan kasengeh ngelaraken liak telung dadi Neranjana, patuh kati ningalika. Iya. Waliang anak ratu niki wénten dasar. Ada dasar. Au, mapan loti masyarakaté ratu larang anu mesti Neranjana. Mapan Diah Ratna Mangali natan arep pamulihé mangkana nini ditanya kaparikosa dening ulun. Kapan balus pun sing. Hah? Jalur kekerasan. Watit, watit, aneh. Keduang. Dewek cai raos, hidup raya cai tanpa kurang, amun cai mikir sengkok cai. Deh, Bapak. Saya sing metulang apa dadi orang? Eh, mati, mati begini nah. Yan kali kita jadi kesepas di gunung, tanpa nang walu nato, we parayo kemecah apa di kanang kita. Di kuda anjir Prabu mati yang utusan. Walu nateng ira kala ada. Hei, walu nata, Dewa. Mau pantes yayat niki mangwaraaken kalimat ada. Yen tan rumaksa yayat niki milaken utuh, sampun kakesang di kanan gumin kakaya mangkin. Sayuwakti, wénten sampun prasida nincap pungatan. Pira, Dun? Tenang, ayo. Ayo, ampun, ini kabadan. Iya, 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 murah nakal umur kuwi dira. Hei, ketukan banyak di Kediri. Apa-apa yang lain dira. Wonten tunggal kuwi dira. Tidak masuk ke Kediri. Wah, maksa bobak kalau kata yang makanan antek akan baru akan pantai bersama sampun lagi mancet. Wah, anu sewu tanah pantai. Coba kalian. Yang itu, yang itu, yang itu. Ya, mau saya minum-minum. Ya, malah saya minum-minum. Ayo, ayo. Ya. Au.